oix nyungc ninh. Mbuo yiem deix diuc jauv mbuo nyei maengc mbuo nyungc Ziouv oc. Weic zuqc yie jangx taux mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc naaiv mbuo buangh zuqc nyei camv haic yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv deix i yiemc Ging-Sou haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv, orn duqv mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc zoux bun mbuo maaih ziangh hoc haiz bun mbuo haiz maiv lamh kaux gorx, maiv lamh hnamv gorx yiem mbuo nyei maengc, haiz oc, haiz suei gorx nyungc waac oc, haiz suei gorx. Liuz nor haiz i yiemc Ging-Sou haiz tengx duqv mbuo haic oc. Liuz nor yie mangc taux naaiv, weic zuqc ninh gorngv mbuox mbuo oc, ninh gorngv, Trust in Yahweh with all your heart, and don't lean on your own understanding. In all your way acknowledge Him, and He will make your path straight. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Maiv dungx kaux ganh nyei, kaux ganh haih mengh baeqc. Maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Naaiv longx haic oc, mv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo zuqc buatc mbuo nyei nyungc-nyungc, gunv mbuo buangh zuqc hnyouv yaac bun mbuo jangx zuqc mbuo oix zuqc nyiemc, oix zuqc gan, nyiemc ninh. Mbuo zuqc kaux ninh. Ninh gorngv mbuox mbuo mv dungx kaux mbuo ganh nyei haih mengh baeqc nyei jauv. Weic seix mbuo se mv dungx kaux mbuo ganh, o, mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc mv benx fai, mbuo hnamv daaih mbuo haih duqv fai oc, mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc ndortv fai, mbuo zuqc zoux nyungc fai oc. Mbuo kungx kaux mbuo ganh nyei cong-mengh nor, mbuo ganh hnamv nyei jauv nor, ganh mengh baeqc hnangv nor, mbuo mv haih duqv oc, zoux bun mbuo maiv lamh kaux. So do you trust God? Meih hnamv mangc gaax, meih se kaux Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Meih za'gengh sienx ninh nyei fai? Meih za'gengh kaux, sienx se gorngv meih gengh trust ninh nyungc waac, meih za'gengh kaux ninh nyei fai? Weic zuqc mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaiv, meih za'gengh kaux ninh fai yiem mbuo nyei maengc? Most Christian will say yes oc. Yie hnamv daaih mbuo sienx Yesu mienh nor nzengc camv nyei gorngv, yie sienx ninh nyei lorqc, yie kaux ninh nyei lorqc. Ninh nyei Tin-Hungh, ninh nyei Ziouv, yie fungc mv kaux ninh, yie fungc mv sienx ninh oc. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh camv nyei, mbuo hnangv naaiv hnamv, yaac hnangv naaiv gorngv. Se gorngv mienh naaic taux mbuo, Do you trust God? You will most likely say you will, you are, you do. 'Cause He is your Lord, your God, your Savior. I think trusting God is probably the most challenging to our faith. Bun yie naaiv yie haiz hnangv nor, bun yie sienx fim mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic yie hnamv daaih, haih zoux bun sienx fim haih mau fai, haih namx njiec fai, haih sienc njiec fai, haih mv wuonv fai. Yie hnamv daaih mbuo bungx hnyouv fai mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, za'gengh aqc haic bun mbuo yiem mbuo nyei sienx fim. Yie hnamv daaih mbuo mv hnamv taux naaiv oc. Za'gengh lorqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei lorqc, mbuo sienx ninh nyei lorqc, mbuo kaux ninh nyei lorqc. Mv baac weic zuqc mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh, mbuo nyei maengc longx nyei ziangh hoc ni, mbuo mv maaih baengc daaih la'nyauv mbuo ni, mbuo mv maaih sic daaih gengh borqc mbuo ni, mbuo mv maaih waaic nyei jauv daaih hoic mbuo ni. Norm ziangh hoc mbuo hnamv mv sienx ninh oc, mbuo hnamv kaux ninh. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc ni, mbuo buangh zuqc mienh nzorng mbuo fai gorngv doqc mbuo fai ni, mbuo buangh zuqc mbuo nyei hnyouv namx nyei ziangh hoc ni, baengc nyei ziangh hoc, namx nyei ziangh hoc ni oc, nzauh ziangh hoc ni, dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo haih gorngv, Ziouv aac, yie sienx meih nyei lorqc, yie kaux meih nyei lorqc. Mbuo haih gorngv naaiv fai? Mbuo sienx fim haih mv mau fai? Mbuo sienx fim maaih ziangh hoc mbuo haih mv namx nyei fai oc? Mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc naaiv. So think about it. It is true in your daily life. Do you have difficult time trusting God? Mbuo zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax zien nyei fai mv zien. Mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo hnoi-hnoi Tin-Hungh bun mbuo jiex tauv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh siex, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc nyungc-nyungc zoux bun mbuo mau zoux maiv qaqv ziangh hoc, zoux haiz mbuo nyei maengc ndongc naaiv mv benx nyei ziangh hoc, haiz buatc mbuo nyei maengc haaix zanc ndortv jienv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo hnamv mangc gaax zien mv zien. Bun mbuo nyei sienx fim, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh naaiv, aqc fai bun mbuo mv aqc yiem mbuo sienx fim. Gorngv mbuo trust God naaiv oc, mv joux waac naaiv, I trust you, Lord, I trust you. Dongh mv joux waac trust naaiv, dongh mbuo buangh zuqc all the circumstances surrounding us, all the difficulties surrounding us, all the problem attacking you, do you still trust God? How is your faith? When in your prayer, you let God knows your needs, and you let God know it is urgent, but God is not answering as your heart desire, do you still trust God then? Dongh mbuo daux gaux ziangh hoc, mbuo gueic njiec Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo tov ninh, mbuo daux gaux. Mbuo nyei fin-saeng mbuox mbuo, mbuo gorngv mbuo zuqc daux gaux oc, mbuo zuqc mbuox nyomc bun ninh, haaix nyungc baac mbuo zuqc mbuox ninh, mbuo yaac duqv ei jienv zoux. Mbuo yaac duqv daux gaux bun ninh, mbuo yaac duqv nyomc bun ninh. Mbuo koi nzengc mbuo nyei hnyouv bun ninh, dongh mbuo qiemx nyei mbuo mbuox nzengc ninh. Mbuox ninh gorngv mbuo jienv haic, ih zanc nor ziangh hoc yie zuqc qiemx zuqc meih aqv. Mv baac mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh mv bau mbuo, dongh mbuo nyei hnyouv aqc duqv nyei, mbuo daux gaux nyei waac aqc duqv nyei oc. Dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo haiz hnangv nor, mbuo zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei fai, kaux ninh nyei fai, gorngv ninh goux longx mbuo, gorngv ninh ceix nyei nyungc bun mbuo, ninh se ceix fuqv nyei Ziouv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv. Dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo mv gaengh duqv zipv mbuo daux gaux tov nyei waac, tov nyei, ninh mv gaengh bun mbuo naaiv. Dongh naaiv ziangh hoc mbuo zuqc sienx ninh nyei fai? Do we trust him? So situation like this lead our faith from trusting God and not trusting God have what is best for us. Hnangv nor mbuo buangh zuqc nyei deix jauv deix sic naaiv, dorh mbuo nyei sienx fim haih namx gorngv mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Dorh mbuo nyei sienx fim gorngv mbuo namx sienx wuonv ninh. Dorh mbuo nyei sienx fim gorngv mbuo bungx hnyouv ninh nyei, mbuo bungx ninh nyei oc, ninh gunv mbuo nyei maengc nyei. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh naaiv ziangh hoc ninh mv gaengh tengx taux mbuo. Mbuo da'maaih haiz maaih nzauh nyei gunv jienv mbuo hnangv. Nzauh nyei haiz gauh hlo jiex Tin-Hungh mi'aqv, weic zuqc mbuo hnamv nzauh gauh camv jiex mbuo hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc nzauh mv zaaic yiem jienv mbuo m'nqorngv-famv hnangv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv nor ziangh hoc hnangv. Liuz baeng mbuo nyei sienx fim, baeng mbuo nyei sienx, baeng mbuo nyei kaux yiem Tin-Hungh aqv, leih go Tin-Hungh mingh. Liuz Tin-Hungh dongh ninh zungv mbenc ziangx oc, mbenc ziangx ninh oix ceix bun mbuo nyei, oix bun mbuo nyei, zuqc mbuo tov nyei aqv. Zungv mbuo nyei namx nyei, mbuo mv wuonv yiem ninh naaiv, zungv baeng mbuo leih go ninh mingh. So Joseph had to wait in difficult circumstances before God set him free and give him the authority to rule Egypt. Mbuo mangc gaax Yosepv nyei maengc. Ninh nyei muoz-doic nyei gorx mbuo maaic ninh, ninh zuqc mingh zoux nouh, wuonx nouh, hoic maengc kouv. Mangc gaax ninh oc, ninh oix zuqc buang zuqc nyei kouv, buang zuqc nyei nzauh, buang zuqc nyei mau, buang zuqc nyei nyungc-nyungc, liuz ninh sai haih duqv zipv Tin-Hungh paaiv bun ninh nyei. Ninh haih duqv zoux, ninh zungv haih duqv gunv oc, I^yipv Deic-Bung, haih duqv gunv I^yipv Mienh. Mbuo ih zanc mbuo zungv gorngv taux ninh. When we look at it at the moment, it's difficult to see God have what is best for Joseph. Se gorngv mbuo mangc nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv the end wuov oc, wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo yietv mangc taux, yietv samx taux Yosepv nyei maengc nor, mbuo zungv mangc taux naaiv Tin-Hungh haih gorngv Tin-Hungh hnamv ninh. Hnangv nor gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem orqc. Gorngv Tin-Hungh benx ninh Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor bun ninh muoz-doic dorh mingh maaic zoux nouh mingh cingx, dorh mingh maaic mingh bun ninh zoux nouh oc, doqc mv doqc, oix waaic mv waaic, dorh mingh maaic zoux nouh, sold him to slavery, to slave. Mangc gaax, mbuo mangc gaax naaiv gorngv naaiv ziangh hoc mbuo yiem naaic mbuo mv hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc. Gorngv maaic bun ninh zoux nouh hnangv, mv baac ninh zoux gong longx bun ninh ziouv, bun ninh hungh oc. Mv baac weic zuqc ninh ziangh duqv oc longx, ninh hungh nyei auv hanc ninh, zuiz daaih hoic ninh, ninh zungv zuqc wuonx jienv loh. Mbuo mangc naaiv nor ziangh hoc naaic mbuo mangc gorngv Yosepv nyei maengc mv benx ndortv hnangv oc. Mienh zoux doqc, mienh mangc doqc, muoz-doic hnamv, muoz-doic maaic ninh. Mingh zoux nyungc yaac zoux mv benx, mbuo zoux longx nyei mienh zorqv zuiz daaih hoic mbuo, zorqv mbuo wuonx jienv loh hnangv. Mbuo mangc naaiv ninh maengc haaix duqv longx oc. Se gorngv mbuo yiem norm ziangh hoc nyei ziangh hoc, mv zeiz mbuo yiem seix ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh haih ceix fuqv bun ninh, haih tengx ninh, bun ninh zungv haih gunv I^yipv Deic-Bung. So in our life, there will be a period of difficulty. During this difficult time, we must be patient and trust God, just like Joseph did. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Maaih norm ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo zuqc buangh. Maaih norm ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc, mv baac taux aqv, taux yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix baav mbuo zungv duqv buangh liuz, maaih deix baav mbuo zungv duqv jiex liuz oc. Mv baac norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc hnangv Yosepv nor, oix zuqc maaih noic, yaac maaih suonc hnyouv nyei sienx kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo buatc mbuo nyei maengc hnangv Yosepv nor lorqc, zuqc hnyouv maengc daaih naaiv mv benx, maiv mienh hnamv yie, zoux hnyouv yaac ndortv oc. Zoux hnyouv, mbuo zoux longx, mienh yaac zoux doqc mbuo fai gorngv doqc mbuo fai oc, mv bieqc hnyouv mbuo, mbuo tengx ninh, Mbuo hnamv ninh mbuo ndongc haaix, mbuo bun ninh mbuo maengc duqv longx, mv baac ninh ceix nyungc, ninh mbuo aengx dorh mbuo mingh gorngv mv benx oc. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaiv hnangv mbuo nyei maengc, hnangv Yosepv nor, mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc mv deix. Mbuo zuqc longc noic, mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh taux ziangh hoc ninh bun mbuo nyei, ninh mbenc mbuo nyei, mbuo zuqc zipv, hnangv Yosepv duqv zipv yiem ninh maengc nor. So when we are walking in the valley in our life, maybe God is teaching us to walk by faith and not by sight. Mbuo hnamv duqv, mbuo hnamv nyei fai hnangv? Mbuo nyei maengc ndortv nyei ziangh hoc, mbuo haiz kouv ziangh hoc, mbuo haiz zeqc maaz zeqc naanc ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaiv, maybe maaih deix baav oc, mbuo hnamv taux fai Ziouv Tin-Hungh ninh njaaux mbuo, dorh mbuo, weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo mv sienx ninh, sienx ninh mv gaux bouc fai, kaux ninh mv gaux bouc fai oc, mv maaih noic yiem ninh mv gaux bouc fai? Mbuo duqv hnamv taux nyei fai? Dongh norm ziangh hoc maaih deix baav mbuo nyei maengc ndortv haic, kouv haic, zoux nyungc mv benx naaiv, kouv haic, mienh zuqc nyungc mangc doqc mbuo naaiv oc, mbuo maaih baengc camv haic, maaih zeqc naanc camv haic naaiv. Maaih deix baav Ziouv Tin-Hungh ninh njaaux mbuo, longc mbuo sienx fim lorz ninh, mv zeiz longc mbuo nyei m'zing lorz ninh oc. Bun mbuo nyei sienx fim gengh sienx ninh, gengh kaux ninh, gengh maaih noic yiem ninh, zuov ninh. Mbuo duqv hnamv taux naaiv nyei fai? So sometimes God is withholding the desire of our heart to protect us. Yie hnamv daaih maaih deix baav mbuo nyei oix tov nyei, mbuo daux gaux nyei, mbuo oix duqv nyei, yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo longc yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Tin-Hungh mv ceix bun mbuo, mv zorqv bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh ninh oix gunv, ninh oix goux, ninh oix dorh longx mbuo. Weic zuqc maaih deix baav ziangh hoc mbuo longc nyei ga'naaiv fai duqv nyei ga'naaiv fai duqv daaih tengx mv duqv mbuo ni, duqv daaih bun mbuo bun zoux dorngc nyei jauv ni oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih gong longx, mbuo duqv gong longx, mbuo maaih biauv longx, maaih lutv longx, maengc longx, fu'jueiv longx, a'jueiv longx. Liuz mbuo ganh mingh zoux mv benx, zoux nyungc mv benx oc. Mingh caux doic, mbuo caux doic oc. Caux doic janx zoux in wuov deix mbuo nduov mbuo caux jienv mbuo zoux, liuz zoux mbuo maengc mv benx nzengc fai? Tin-Hungh zanc mv haih bun hnangv nor fai? Mbuo hnamv daaih gorngv, ov, bun Ziouv aac, Ziouv, mv deix hnoi Powerball aqv, Mega Million naaiv 400,000,000 naaiv, 300,000,000, 300 million naaiv oc. Bun yie zuqc aqv, yie zuqc daaih naaiv duqv hnangv nor oc, haiz kuh yiem, haiz longx. Deix baav Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo gorngv mbuo duqv daaih, mbuo mv haih longc, mv haih gunv, zoux mbuo caeqv mbuo nyei oc, caeqv mbuo nyei hnyouv leih ninh, caeqv mbuo hmuangv doic fai ni, caeqv mbuo jaa fai ni. Mbuo mv haih gunv taux, mbuo mv haih longc taux ninh zungv haih bun mbuo fai oc. Mbuo, Tin-Hungh ninh mv bun mbuo, mbuo mv hiuv duqv zuqc hnyouv oc, weic zuqc ninh hiuv nyei. Mbuo mv hiuv duqv lorqc, deix baav tengx duqv mbuo oc. So God knows everything you are going through right now oc. Hnangv naaiv bun cing Ziouv Tin-Hungh ninh duqv buatc meih nyei, ninh duqv hiuv meih nyei. Dongh meih oix zuqc buangh nyei norm ziangh hoc, dongh meih oix zuqc zipv nyei norm ziangh hoc yiem meih maengc, ninh duqv buatc nyei lorqc. Ninh mv buatc naaic ninh mv zeiz. Ninh norm ziangh hoc ninh zoux meih Ziouv, norm ziangh hoc ninh meih gorngv ninh gunv jienv meih nyei maengc, ninh daaih gunv jienv meih maengc nyei. Norm ziangh hoc ninh daaih mangc jienv meih nyei hnyouv nyei, norm ziangh hoc ninh daaih mangc jienv meih maengc nyei, norm ziangh hoc ninh daaih mangc jienv meih buangh zuqc mv deix jauv nyei. Ninh mv guangc meih, ninh mv la'kuqv meih. God is your protection. He is your deliverer. He will provide for you. God will heal your heart. Just trust Him. Ziouv Tin-Hungh ninh goux longx meih lorqc, ninh gunv longx meih nyei. Ninh yaac njoux meih, ninh yaac dorh meih cuotv daaih, meih buangh zuqc nyei jauv. Meih qiemx zuqc nyei, ninh ceix bun meih, ninh yaac zorqv bun meih. Bungx dingc hnyouv ninh maah! Sienx ninh maah! Kaux ninh maah! Ninh zorc meih nyei hnyouv, bun meih nyei hnyouv maaih baengh orn daaih, bun meih nyei hnyouv kuh yiem daaih, bun meih lamh kaux, meih lamh hnamv daaih yiem meih maengc. Meih gunv sienx ninh maah! Oc, yiem nyungc-nyungc yiem meih maengc, diuh diuh jauv, meih gunv sienx ninh, meih gunv kaux ninh, meih gunv lorz ninh maah! Meih gunv laengz ninh zoux meih nyei Ziouv, gunv meih nyei sic maah! Gunv meih nyei maengc oc. So God is preparing a better future for you oc. Mbuo hnamv daaih mbuo mangc ih hnoi nyei deix yiemc Ging-Sou, mbuo nyei maengc naaiv mbuo buangh zuqc maaih nyungc camv nyei ginv-borqc mbuo lorqc. Mv baac mbuo zuqc hnamv daaih mangc naaiv norm oc, mangc Yosepv nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh ninh ceix zorqv bun mbuo gauh longx jiex, bun mbuo duqv nyei. Ninh nyei muoz-doic dorh mingh maaic hoic ninh zoux mingh, dorh mingh zoux, maaic bun ninh zoux nouh. Mv maaih deic-bung yiem, mv baac ninh zungv mingh taaih norm deic-bung hlo jiex gauh longx jiex, zungv butv nyei norm deic-bung. Ninh mbuo zungv nqa'haav hingv zungv zuqc daaih lorz ninh, oix zuqc daaih tov ninh. Ninh mbuo zungv ngorc, mv maaih nyanc. Mv baac ninh zungv maaih nyanc hingh. Maaih nyanc hingh zungv bun taux ninh muoz-doic. So trust in God, your time will come. Bungx dingc hnyouv, sienx dingc hnyouv, sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Meih nyei Ziouv Yesu, meih nyei Tin-Hungh. Meih nyei ziangh hoc guinh jienv taux. Haaix zanc taux meih mv hiuv, haaix zanc taux meih mv hiuv, Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Ziangh hoc hnoi daaih tiux jienv mingh hnangv. Meih nyei maaih ziangh hoc daaih taux meih nyei, taux meih nyei oc, daaih taux meih nyei dorngx, taux meih nyei turn aqv, taux meih nyei, guinh jienv taux meih wuov, meih gunv sonc hnyouv oc, yaac sienx mv dungx namx, yaac mv dungx ndortv hnyouv. Sienx Ziouv Tin-Hungh kaux ninh aqv oc. You know Jesus and have made him King and Lord of your life. He knows and sees what is in your heart. Meih duqv hiuv Ziouv Yesu, meih duqv zipv ninh zoux meih nyei Ziouv Tin-Hungh, duqv zoux meih nyei Hungh, yaac duqv zoux meih nyei Ziouv, gunv meih nyei maengc. Ninh yaac duqv buatc, yaac duqv zipv meih daaih yiem ninh nyei maengc, yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Ninh yaac duqv hiuv meih zoux ninh nyei. So ninh yaac duqv buatc nyungc-nyungc yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, dongh meih nyei hnyouv nzauh nyei, meih hnyouv mun nyei, meih hnyouv namx nyei, ninh duqv buatc nzengc. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv ninh mbueiz. So God is the Lord of your life. He will give you strength. God will honor you His blessing. Hnangv naaiv Ziouv Tin-Hungh se zoux Ziouv yiem meih nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh se zoux Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh ninh se zoux njoux Ziouv yiem meih nyei maengc. Ninh bun qaqv yaac ninh bun meih maaih qaqv. Ninh bun meih maaih noic yaac bun meih diev duqv. Ninh bun meih maaih lamh kaux, bun meih hnyouv maaih baengh orn, maaih lamh hnamv, bueix duqv njormh. Ninh oix ceix fuqv bun meih yiem meih nyei maengc, dongh ninh laengz ziangx bun meih nyei waac. Weic zuqc meih zorqv ninh daaih zoux meih nyei Ziouv, meih zorqv ninh daaih zoux meih nyei Tin-Hungh. Ninh oix ceix bun meih, ninh zorqv bun meih dongh meih qiemx zuqc nyei, meih daux gaux meih tov nyei. Mv baac yietc nyungc meih zuqc suonc hnyouv, meih zuqc longc noic zuov. Meih zuqc sienx ninh, meih zuqc kaux ninh, meih mv dungx namx hnyouv yiem ninh. So do not be afraid, because God is with you to light the darkness out. Hnangv naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc, mbuo yangh zuqc, mbuo yangh bieqc wuov norm horngz, hmuangx nyei wuov norm horngz. Weic zuqc mbuo yangh bieqc norm horngz hnangv hmuangx nyei horngz, weic zuqc camv nyungc jauv mbuo buangh zuqc jauv naaic zoux bun mbuo namx ga'naaiv, zoux bun mbuo haiz mbuo maengc namx ga'naaiv, mbuo sienx fim namx ga'naaiv. Mv baac mbuo mv dungx gamh nziex yaac mv dungx nzauh, mv zuqc ndortv hnyouv yaac mv zuqc namx. Weic zuqc norm ziangh hoc naaiv Ziouv Tin-Hungh zoux meih nyei dang, zoux meih nyei njang, zoux meih nyei jorng. Ninh ziux jienv bun meih jauv, meih yangh nyei jauv, meih nyei maengc naaiv se meih nyei maengc oc. Jauv se meih nyei maengc. Njang nyei bun mangc duqv mingh, bun meih hnyouv jorm, bun maengc jorm nyei. So in all your way acknowledge God. In all your way be patient. And in all your way trust God. Hnangv naaiv yiem nyungc-nyungc diuh diuh jauv nyiemc ninh, nyiemc Ziouv Tin-Hungh. Nyiemc Ziouv Tin-Hungh se nyiemc ninh zoux meih Ziouv, nyiemc ninh zoux meih Hungh, se nyiemc ninh nyei fuqv se ninh ceix daaih bun meih. Yiem meih zoux nyei nyungc, yiem meih maengc gunv buangh zuqc nyungc baac, oix zuqc longc noic, oix zuqc maaih noic. Yaac nyungc-nyungc gunv buangh zuqc nyungc ndongc haaix nyei namx, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix gengh borqc mbuo nyei jiu-baang fai mbuo hmuangv doic fai mbuo nyei jaa fai mbuo fu'jueiv fai, mbuo yaac oix zuqc bungx hnyouv ninh, yaac zuqc sienx ninh, yaac zuqc kaux wuonv ninh oc.